Ehónor thaimor mazé fura duniyar mazé zedúggún Rohingya musólman bái boin asé, ítara honókkiya dase cánti nái, beggúlun ferecanir hálotor mazé. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Ken asó mor Rohingya zati bái boin? Acá gorí onora honókkiya dase cánti nái, beggúlun ocántir mazé. Aijja onorar muúntu kessú Rohingya koumor ocántir hóbor loire házir óiyum. Hás gorí aijjar hóbor bó lamba óileyo onora fottí zone hóbor bóre fursot saiyóre onora video bó cár mazé fottí uggúa Rohingya zati bái boinore saibólla cúzuk gorí diban. Hás gorí aijjar din tarík óilde 20 tarík, 3 mac, 2025. Acá gorí aijjar hóbororé onora fursot saiban bóli. Yiántu gelde hailla forúlotí loiyóre añára zedúggún niki Rohingya musólman bái boin así, añára beggún ocántir mazé. Kiyólla hoiséle, zibá niki hás gorí añárar gas, zibá niki añárar lidar, añárar neta asé, ibá só 10 zon foijjonto Bangladecór zedún niki rep ar dase fulic asé, inor átor mazé añárar Rohingya musólmanor lidar dase dóra háiye bóli hoiyóre kessú news ókkol publish óiye dé social media mazé. Yiánor dóriya añára beggúlun ocántir mazé, kintu añára ocánti óileyo añára fottí zone ítaralla bóli dua goríyum ze niki Allaye tarare endilla hókumotor átor mazé dóra háiye hoódde héttu asé rehái goré. Ar dase fúañti fúañti añára zedún niki baár decót así, héndilla decót así, héndilla Bangladecór Rohingya refugee kemot así, añára beggúne dase Bangladecór sorkar zedún niki ehón asé bortoman, ibáre añára beggúne dase ki goríyum, añára arz goríyum de zibá niki hás gorí añárar lidar só 10 zon foijjonto manúic ókkolore ítarar átor mazé gereftar gorí raikké, ítarare zoldi tú zoldi bair gorí dibolla bóli hoiyóre añára ítarare request ókkol goríyum. Yar fore añára zeddúr fari héddúr dua ókkol goríyum. Kintu enán dase héddúr ocánti óde hotá noó, kiyólla hoiséle ibá dase tarwain manúic de híyanolla bóli hoiyóre Bangladecór sorkare ibáre dhaikké de híyanolla bóli hoiyóre, dabot de híyanolla bóli hoiyóre, ítara dabot kobul goijjé de. Óssozi manúic hín dase suru óito, héndilla tarwain noóito, manúic hín aiyóre Bangladecór zobinor mazé aiyóre sorkaror átor mazé ítara dóra no háito, ar dase sorkare dhaikké de héçe dase ítara no aito. Hás gorí dase añárar Rohingya neta zibá asé, ibá dase tarwain de híyanolla bóli hoiyóre híbaye ruru zendilla dhaikké hoór héndilla asé, híba nize bade aiyóre hítaralloi dola óito. Hé cómor mazé kessú kessú hóbor ókkol faa zadde, Bangladecór sorkare dase hítarare dhaikké de híbar mazé hítara aiyóre dabot kobul goijjé. Hé cómor mazé tarare Bangladecór zedún niki fulic asé ítara ar dase zedún niki rep asé ítara dase tarare bondó gorí goijjé hoódde hénna dase hóbor faa zar. Fúañti fúañti aró becá-becí báiyaindóre cúkuriya gorá zar, ze báiyaingún niki hás gorí social media mazé zaiyóre báiyainde dase tarálla bóli hoiyóre lekáleki ókkol gorér ar dase tarár babote hóbor ókkol tuli aiyér de híyanolla bóli hoiyóre becá-becí cúkuriya gorá zar. Fúañti fúañti aró bicí óti bicí emergency zorurot de ar responsible de ar accountability de handar hoitáre, ziín niki hás gorí social media mazé video ókkol héndilla content ókkol create gorér ar content creator ókkol asó social media mazé hás gorónde báiyaindólla bóli bicí óti bicí zorurot. Onora fottí ekzone dase boói no táiyore uite ite dóñk dibo, ar dase uánor dóñk, híyanor dóñk híin no faiyóre, fottí ekzone dase social media mazé zaiyóre hóbor ókkol tuló, onora ar dase lekáleki ókkol goró, zeddúr faro héddúr duniyare zano, héndilla Bangladecór sorkar zedún asé, inóre arz goró de, zedún niki añárar koumor lidar ar neta ókkol asé, inóre bon gorí raikké, ítarare zoldi tú zoldi ítarare eri dibolla bóli hoiyóre onora request goró. Yar fore zedún niki baár decór mazé báiyain ókkol asó, onora yó fottí ekzone gúmot no táikko, onora fottí ekzone dase ítaralla bóli hoiyóre lekáleki ókkol goró, ar dase zeddúr faro héddúr Bangladecór sorkar zedún asé bortoman ehón ítarare arz goró. Ar fúañti fúañti zibá niki hás gorí Bangladecór Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus asé, ibáre foijjonto onora report goró de, ki hoiséle hás gorí añárar zibá niki gas asé, gas híba dase añárattú lager, kintu gas zodi no tákdot gile, sába no tákdot gile manúic goromottú zaiyóre manúic híine sába no faile manúic híine zirai no fare, kintu gas uggúa zodi Táikke de zugile thánda gas híbar mazé asé, manúic goromottú zaiyóre, manúic íne ziraiyóre cánti loi fare. Kintu ehón añárar zendún niki 10 lak héndilla Bangladecór Rohingya refugee kemot asé, otóba 15 lak, híyar fore baáre decót héndilla decór bútore héndilla 50 lakor uore añárar Rohingya musolman ókkol asé, iín beggún asé Bormar sorkarottu héndilla genocide háiye de héndilla koum 1942 lóti loiyóre Borma sorkar héndilla Mog Borma beggúne miliyóre añáráre dirgódin lóti óre genocide gorí aiyédde. Ar dase 2016-17 mazé tará genocide goijjé de hénnanoré añára genocide bordac gorí no faríyóre héndilla bibinno bibinno dec ókkolot zaiyóre añára sára loiyí. Héndilla Bangladecór Rohingya refugee kemot añára sára loiyí, héndilla Sri Lanka zaiyóre sára loiyí, Nepalot zaiyóre sára loiyí, héndilla India zaiyóre sára loiyí, héndilla bibinno bibinno dec ókkolor mazé zaiyóre añára Rohingya musolman ókkol sára loiyí. Ar sára loiyónor fore añárar zennán niki hók ókkolore mari gorí aiccé Bormar hókumote 1942 lóti loiyóre, aijjó foijjonto ítara onor fore 2016-17 mazé ekkuare genocide goríyóre 15 lakor uore Rohingya musolman ókkolore dhákor dec zene Bangladec asé, yíanot foóñsai diba lage. Foóñsai donor fore zennán niki refugee camp asé, ar refugee situation, refugee life hoóde híba, zará niki hás gorí refugee mazé asé ba decór mazé, ítara zanibó bibinno bibinno dec ókkol ziín asé, iínor mazé zendún niki refugee ókkol asé, refugee life zindigi ókkol haçar, ítara zanibó refugee life hoóde hénnan asé, hondilla critical de héndilla, hondilla situation háraf de hénnan asé, fottí zone zane de héçe bútottu. Kintu añára refugee campor mazé situation háraf óileyo, héndilla critical óileyo, kintu añára bordac gorí roiyí, as a genocide survivor hísabe añára bordac gorí roiyí de kiyólla asé, muúntu zaiyóre añárar hók añára loibolla de, añárar hók añára faiyum de híyanolla bóliyóre añára suffer gorí roiyí. Kintu añára zibá niki hás gorí hók loibolla de, right ore loibolla, héndilla añára zendún niki national ID card ókkol loi félaiye, héndilla nationality loi félaiye, héndilla maa boin ókkolore zulum goijjé, mosjid madrasa ókkolore héndilla cóhid gorí félaiye, nizor fara ókkolore ítara cóhid gorí félaiye, gór bari ókkolore cóhid gorí félaiye, Bormar hókumote iínor against or mazé tíyaiyóre añárar hók añára loibolla bóliyóre añára cesta goijjí de hén halotor mazé muúntu zennán niki time asé, time yíanor mazé añárar hók añára faibar time or mazé asé. Ar zendún niki hás gorí Bangladecór sorkar asé, añárar neta ókkolore bon gorí raikké hoóde hénnan asé, beci hóti beci añáralla bóli hóti óiye, kintu hóti óileyo kintu manúic ziín asé hína ziín dóijje, iínoré de asé joldittú joldi Bangladecór hókumotoré request goríyum de añára honnán asé, fottí zone añárar ziín niki neta ókkol bon goijjé, iínoré añárattú lager, iín de asé añárar eyes, añárar suk, añárar fottí ekkán gar bodir part ókkol, iín de añárattú táke dóri gile muúntu añárattú acá borosa asé de, zendún niki Bormar hókumote héndilla añárar hók ókkolore mari gorí loi félaiye, iínoré añára faiyum de hénnan asé, añárattú acá borosa asé. Yíanolla bóliyóre añára fottí zone request goijjum, hás gorí Borma de hoóde saile zibá niki NUG asé, NUG híba de asé NLD r party ttú boinné, NLD r party ttú de uggúa ana kuk gorí félaiye, héndilla power ore kuk goijjé, yíanolla bóliyóre fura public cíyo héndilla zendún niki añára dóijje de party ókkol asé, beggún miliyóre zodi decór mazé larái goríyóre, war goríyóre, héndilla fight goríyóre zodi democracy wafes aníbolla larái gorí fara dóri gile, añárar ekkán ki gorí félaiye, ítarar ekkán cúde power ore kuk goijjé hénolla bóli tará decór mazé ostro dóri héndilla larái gorí fara dóri gile, añárar uggúa genocide háiya koum fura duniyai zane héndilla America ttú de declare goijjé héndilla ekkán hotá. Añára héndilla declare faiya manúice zodi añára defense goríbolla tíyai de hén halotor mazé zodi añárar maincóre bon gorí raikké hoóde hén de asé añáralla beca beci hóti. Kintu añárar hóti óileyo añára suffer goríyum, suffer gorónor fore zibá niki Bangladecór sorkar ehón asé, ibáre añára fottí zone request goríyum, añára ekká ekká no saiyóre beggúne unity boniyóre añára zaga ba zaga zere zer durot así hé duror mazé añára holom fari, héndilla hotá fari, héndilla añára social media mazé héndilla news ókkol publish gorí fari, zeéne fari héne añára fottí ekzone de asé añára ki goríyum, hóbor ókkol tuliyóre añára lekaleki goríyóre báindalla bóli ham goríyum. Yar fore zendún niki manúic criminal ókkol asé oinno zagar mazé héndilla Bormar mazé ese zendún niki terrorist Mog bagi asé, ítara óile criminal. Ítara zodi aiyóre Bangladecór zendún niki dec asé, yíanor mazé ítara tái faille, ítara zodi border ottú mal fottor far gorí faille, héndilla soil háiddo fáiddo far gorí faille, añárar hodún zendún niki defense goródde manúic asé, ítarare invite goijjé de héndilla zagar mazé aiccé de zat gile manúic inoré bon gorí raké hoódde hénan dase beci óti beci gunárir hotá, beci óti beci ocormani hotá. Kintu ocormani óile uggúa ziyán goré yían Allarttú bála goré, añára fottí zone yíanoré nosaiyóre añára ki goijjúm, añára dase beggúne zeddúr fare héddur Bangladec sorkarore buzái azai añára dase añárar báindoré wafes loibolla buli añára kucíc ókkol goijjúm. Yar fore zennún niki hás gorí Bangladec asé, Bangladec zennán Bormar dháke, añárar dháke Bangladec asé, yían honó beci duror zaga no, beci duror dec no, yíane dase clearly zane de honó asé, zennán niki Arkan State asé, Arkan State or mazé Rohingya Musolman hoóde héndilla dase beci din lótiyóre zindigi ókkol haçai aiyér, ar dase beci din lótiyóre, bout deri lótiyóre Rohingya Musolman ókkol accíl, asé yó, kintu iínoré Mog Borma beggúne miliyóre hondilla gorí zulúm goijjé dé ar hondilla gorí genocide goijjé ar maincóre hondilla gorí mari félaiyé, héndilla maa boinore rape zulúm ókkol goijjé, héndilla górbari ókkol fura di félaiyé, héndilla decór hók uttú de marum goríyóre oinno decór mazé aibólla mojbur gorí félaiyé dé, héndilla fottí ekkán Bangladecór pablik lóti loiyóre, sorkar lóti loiyóre, dhulunor fuain de zane de héçe bútottu, kintu zananor fore yó endilla ekkán acimir mazé ham óiye hoódde héndilla dase añára honíkkottú bordac no óiyer, ar dase añárattú honíkkottú cánti no lager, gom no lager de héndilla ekkán ham. Kintu ógoi somosya nái, añárattú beggúnottú ki gorón foribó, añárattú hítarare buzáiyore, añárattú wafes, añárar zendilla ki lidar ókkol, héndilla serak ókkol, héndilla zendilla ki añárar neta ókkolore bondó goijjé, endunore wafes loibolla añárattú kucíc ókkol gorát táka foribó. Yar fore onora soón zendilla ki Mog bagi ókkol zin asé hon, ítara Arkan State or mazé aij foijjonto hondilla zulúm ottásar ókkol gorédde hénan onora dekór, hás gorí Bangladecór zendilla ki pablik báiyain ókkol asé ítara dekér, yar fore zendilla ki Bangladec sorkar ókkol asé ítara dekér, fottí zonottú hénan lukaiya no, beggúne esposto bábe dekér, dekónor fore yó añára muúntu zendilla ki añárar mustakbalolla de, añárar raçíyolla ham goríbolla añára tiyaiyí, yíanor mazé annocá diyóre de añára zodi tiya gorá ferat de gile, ennan dase añárare hélaf goijjé hon noóibo, ennan dase añárare ducmoni goijjé hon noóibo, híyanolla bóliyore añára beggúne Bangladec sorkarottú maf saiyóre añára ki goijjúm, añárar wafes loibolla añára kucíc ókkol goijjúm. Yar fore zendilla niki hás gorí baár decór mazé báiyain ókkol asó, ar social media solódde báiyain ókkol asó, héndilla news ókkol, hóbor ókkol tulódde báiyain asó, fottí zone gúm no táiyore onorálla bóli yián ekkán responsible bone. Ar zendilla niki elóm foijjé de bái boinain asó, onorálla yó beggúnolla responsible bone de honnán hoóisele, añára fottí zone añárar koumolla bóliyore añára zeddúr fari heddúr ham gorá foribó de hénan asé, añárattú responsible bone. Kiyólla hoóisele zendilla niki amam bái boinain asé, kessú no sine otóba kessú no zane, honíkka tíyaiyore hotá hoi no fare, honíkkalloi deal gorí no fare de héndilla báiyain boinain zendilla niki mojbur komzur ókkol asé, hítara zendilla niki elóm foijjé de héndilla politic gorí fare de héndilla, ar maincóre buzái fare de héndilla, honokkán problem óiye hénan duniyar muúntu maincóre zahér gorí fare de hítarar uzu sai táke. Kintu añára zodi añárar uzu sai táke de gileyó tara, añára hé hamma zodi añára hamma no gorí de gileyó, añára kiyamotor maçor mazé yó héndilla morile hári no faijjúm, héndilla duniyattú koumottú hári no faijjúm. Añára zeddúr elómor foijjí, elóm héndilla dase hazor mazé gola foribó, añárar koum zendilla niki dhufi zargói de asé, ítarare basai loibolla de ar hítarare modot goríbolla añárattú ze elómman foijjí, elóm hénnanoré zahér gorí de ar hénnanoré estemal goríyore koumolla ham gorí za foribó. Kintu añára zodi zendilla niki elóm foijjí de bái boinain asé, iín zodi añára gúm zai roi de gile en thaimoto, kintu añára kiyamotor maçor mazé ere hári no faijjúm, híyanolla bóliyore añárar zendilla niki elómdar student báiyain ókkol asó, héndilla mastor ókkol asó, héndilla alem ulama ókkol asó, héndilla lekáfora zane de bái boinain asó, ar duniyar muúntu hotá ókkol deal gorí fare de, ar héndilla lidar ókkol asó, beggúnoré request gorá de, specially añára beggúne de mili zuli haz goríyore añárar mustakboloré añára baraibólla saiyúm. Kintu añálla hoóisele añár zendilla niki haz gorí Bormar mazé, fura Bormar mazé zendilla niki pablik asé, pablik iíne dase oinno zendilla niki añára de party iín loi de miliyore nizor koumolla de, nizor decólla de ham gorí fare de gile, añára genocide hái baade yó de dase aijja 8, 9 bosór, 10 bosór mula Bangladecór Rohingya refugee camp ot táker, híyar fore 78 aiccé manúic iín táker, 2012 aiccé iín manúic táker. Fottí ekzone dase añárar refugee life zeén asé, critical life, yiánore haçai farir, kintu añára ze azadire no sair. Añárattu lagedde ki hoiséle azadi, añárattu foriya decót tákiyóre añárattu ruz birani zodi háileyo añárattu honó halotor mazé fen no foribo, ar dase nizor dec hoóde hénnan dase théngottú meçi hoóde hénnan dase beci óti beci kimot fottí ekzonolla buliyóre, beci óti beci zorurot híyanolla buliyóre añára Bangladecór Rohingya refugee camp or mazé dirgódin lóti tái no sai, diri lóti tái no sai, añára long time tái no sai, añára short time táiyore añárar hók añára loiyóre wafes zaibolla saide híyanolla buliyóre Bormar hókumotoré beca beci héndilla saiyé hoiyóre ar duniyaiye hoisé héndilla Bangladecór sorkare hoisé, kintu hítarattu ennan manúic nai de añára Rohingya refugee zeén asé hítarare nizor hók nizore diyóre wafes loi zaibo de hénnan taráttu manúic nai de híyanolla buliyóre añárattu defense goríyore añárar hók añárattu loiyóre añárar decót añárattu zon foribo, yíanolla buliyóre añára gúm dai no tákiyóre zará niki hás gorí hókolla héndilla kún dibolla, rokto dibolla tíyai de báiyain ókkol asé, itaráre zodi honikka de agat goródde gele añárar gar bórittú dase eddók honikka luksan goijjé de héndilla añárattu duk laga foribo, añárattu fottí ekzonottú no báfi no sinti añára honikkáre endilla ondilla kessú no hoiyóre añárattu sáda sida rú rú zaiyóre hare Bangladec sorkar zibá asé ibáre añárattu aros gorá foribo, request gorá foribo, ki hoiséle zennún niki añárar mustakbelor mazé muúntu laibo de manúic iínore zodi bondó gorí raké de gele iínore bondó gorí no rakíyore wafes foóñsai dibolla de ar manúic iínore wafes añárar Rohingya zennún niki refugee ókkol, genocide survivor ókkol asé, itarár uzu saiyóre itarare zoldi zoldi rehái gorí dibolla buliyóre añárattu kucíc gorá foribo. Ossó de Bangladec sorkare zodi manúic iínore zodi rehái no goré de gele añára zennún niki genocide survivor ókkol asé itarare modot goródde de ar bála nozore bála súke saádde héndilla ontorottú bálobacedde hénnan dase añára honó halotor mazé ki no goijjum, biccác no goijjum. Kiyólla hoiséle zará niki hás gorí mustakbelor mazé añárar laibo de asé, itará zodi hítara agat goródde gele añárare hítara bálai no gorér, añárare hítara borke burai gorédde hénnan buziyum. Yar fore hás gorí ehón onorá só zennún niki screen or mazé futu ókkol héndilla duñrer futu iínore onorá cúndor gorí soónde gele esposto bábe buzí faribán de iín hon manúic ódde, ar manúic iíne ki gorér, ar zaga enán honnán, ar hottún manúic iíne lorasora gorí hoçé ki loi zadde híyan onorá buzí faribán. Hás gorí zennún niki eçé screen or mazé lorasora gorédde futu ókkol asé, eçé futu iínor mazé Mog bagi ziín niki Arkan state or mazé terrorist ókkol asé, Musolman ókkolore zulum gorédde de héndilla Borma sorkar loi larái gorér bóli bahana di zennún niki tará nathok ókkol gorér, itará dase hás gorí Bangladecór bútottu hítara zennún niki Arkan state or bútore terrorist Mog bagir member ókkol asé, itarálla bóli háiddo ókkol loi zadde onorá soón. Ar futur mazé onorá soó ítara boska ókkol, sór boska ókkol hañdé gorí loi zar. Ar tará asé gul gorí táiyore ítara hotá tará hoór ar zaga iínor mazé tará lorasora ókkol gorér. Kintu ítara hodún bedini koum óiyore de asé Musolman decór mazé aiyóre iín gorí faredde gile, añára hodún ese Musolman ar Musolman decór mazé aiyóre añára táki de manúic iíne añáráttu monca mozin, añáráttu aitó mone hoiyóre añára aiccí de noó, kintu añárár imanor de jan basaibólla bóliyóre ar ki bote añára ettú táiyore ar nizor decór mazé zaiyóre nizor hókkanoré añára loi farim, e mossúse añára dec iánot aiccí de. Ar de asé manúic iín din niki e Rohingya refugee kemot asé, ítara honó eçé dec iánor mazé táibolla aiccí de noó, añára e decór mazé gorba, ián honó añárar dec noó, kintu Bangladec sorkarottunó buzón foribó de fottí ekbar endilla thaime thaime añára several thaim eçé Bangladecót aá no fore fán, long thaim foijjonto añárar decór mazé añára thiki tái fari fán gorí añáráre bebosta gorí don sá. Ar de asé zennún niki bebosta gorí nodileyó zará niki hás gorí mehénnot ókkol gorér, kucíc ókkol gorér, nizor decór mazé nizor koumoré wafes loi zaibólla de, nizor koumor hók faibólla, e manúic iínoré zudi Bangladec sorkare zudi bondó gorí agat gorí raikké de gile, añára honó hálotor mazé muúntu añárar hókkoré añára faiyum de hénnan dehá no zar. nofar. Yiánolla bóliyore especially Bangladecór sorkaroré añárar torfóttu request gorá foredde ki hoóile, añára zendilla niki muúntu mustakbilor mazé pandemic mazé foóñsibólla añára cesta ókkol gorír, yiánoré bañdá nodiyóre añáráre free báfe ham goríbolla, añáráre ítara modot goríbolla bóliyore añáráre free gorí dibolla añáráttu request gorá foribó. Ar dassé e báiyain iínoré zodi ítara héndilla agat gorí héndilla de ba tará bondó gorí héndilla gorí zodi tará rakí, stop gorí rakí dóis gile añáráttu muúntu aró Allahu alom zane, añára nozaní hotó bosór foijjonto añáráttu decór mazé fore dece dece héndilla táa foribó añára nozaní. Kintu kiyólla bóliyore añára especially Bangladecór sorkarottu añára maf saiyóre añára request gorí de honnán hoóile añára zendilla niki neta ókkol, leader ókkol héndilla Bangladecór sorkare héndilla bon gorí raikké, ítararé zoldittú zoldi eri diyan foribó, eri dibolla bóli añára kucíc ókkol goríyum, ar añára request ókkol goríyum, ar social media mazé especially zará ham ókkol gorór héndilla news ókkol tulór, onoráre añár torfóttu request óilde, onorá fottí zone boinotare lekáleki gorón, demagoré estemal gorón, nizor elóm zendilla foijjé hénoré estemal goríyore añárar koumoré cánti dibolla bóliyore añára kucíc ókkol gorát tákiyum ar kucíc ókkol zari gorí rakíyum. Onorá añár hotáttu zodi honokkán aib faiyó, héndilla golti faiyó óile fottí zone maf gorí diyan bóli acá gorír. Aijjar hóbor ibá óilde eddúr, añárar hóbor sóiya fúne like, comment, share gorí, onorá beggúnore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.